Donc pourquoi le triangle ABC est rectangle en A? علاش قلنا rectangle في A؟ حيت l'hypoténuse هو BC يعني l'angle droit doit être opposé à l'hypoténuse خاصها تكون متقابلة مع الوتر. Alors في الشكل نرسمو في الشكل نديرو le symbole de l'angle droit. وهنا غيكون حيت دابا هاد المثلث اللي بيناه راه قائم الزاوية راه هو داك المثلث اللي كيشكل القاعدة السفلى داك اللي ملون بالكري. وهنا غيكون على واحد لونغل ضوء بهاد الطريقة عند A. دونك كما قلت لكم بالنسبة إلا بغيت تسمي سي اون فو نومي اون بيراميد كنبداو بلابيكس القمة عاد من بعد كنقولو هادي هي لا باز triangle ABC. Donc DABC. بالنسبة pour un prisme droit. في الشكل في التمرين الأول راه عندنا un pavé droit ça veut dire que c'est un prisme droit. مرشور قائم. بالك عندنا واحد supposons qu'on a un prisme droit. Même les bases sont superposables, ça veut dire identiques et parallèles entre elles. Donc, là, c'est les points. Si on nomme les points, par exemple, E, F, G, H, M ou A. D'accord? Comment on va nommer ce prisme droit? كيفاش غنسميو هذا البريزم droit؟ كتبي في الشاط الا ما كيخدمش ليك الميكرو. بالطريقه باش كنسميو ان بريزم دروا كنبداو من واحد البوان حنا كنحددو واحد البوان كنفترض بلي كيبدا من اي بوان ما ينفعش كو سا سوا دون لا باز سوبيريور او بيان دون لا باز انفيريور اختار نتا واحد شي بوان نبدا منها بحال كنقولو حنا بينا نبداو من او دابا الا بديتي من او هنا غتختار واحد لو سونس دو روتاسيون il y a le sens de rotation des aiguilles d'une montre ou bien le sens réciproque ولا le sens inverse. هنا بحال كا بندور انا في هاد لو سونس هنا نقول او جي اف ولكن ولا غتكمل في لاباز انفيريور خاصك تبدا من ديك البوان اللي تحت من او يعني ا ودور في لو ميم سونس ا اش ام يعني لو نو هو هذا دونك او جي اف ا اش ام ولكن ماشي هذا هو لو سول نون كاين بليزيور نون فالابل بور سو بريزم ضوء حيت كاين بزاف ديال لي شوا درتهم كاين بديت انا اختاريت البوان اللي بغيت نبدا منها واختاريت ثاني لو سونس دو روتاسيون المنحه ديال الدوران باش ندور على القاعده باش نبدا نذكر لي سومي ديالها ونكملوا نمشيو دابا ليكزيرسيس 3 دونك في ليكزيرسيس 3 عندنا اون اوتر بيراميد عندنا واحد الهرم اخر
Donc, soit EABCD, une pyramide FIG, deux points appartenant respectivement au segment EA et EC, tel que. Donc, F ou G, جوج نقط كينتميو للقطعتين EA و EC, respectivement, على التوالي. Donc, on a tel que, donc, les deux droites FG et AC sont parallèles. Les deux droites sont parallèles. درت لهم خطوط متقاطعة ماشي حيت ما كيبانوش، غير ما بغيتش نغطي على الشاب. دونك هاد لي دو دروات سون باراليل، عطاونا تاني شي مسافات كيلكو ديستانس. دونك او سي، لا ديستانس او سي من او تال سي vaut 6. La distance EF, la distance vaut 9. La distance EG, 4. Donc on a le but, la question c'est de calculer la distance EA. Donc المسافة الوحيدة اللي ما عارفينش واللي مهتمين بها باش نحسبوها هي la distance EA. La distance EA ou bien la distance AE. Donc هذه هي la distance اللي ما عارفينش. كاين بزاف ديال لي ديستونس ما عارفينش، وانما هذه اللي مهتمين بها باش نحسبوها. Donc هنا pour calculer la distance EA, puisqu'on a deux droites parallèles, c'est clair qu'on va utiliser le théorème direct de Thalès. غنستعملوا مبارنة طالس المباشرة. Donc هنا puisque les deux droites sont parallèles يعني غيكون عندنا 3 rapports égaux، غيكون عندنا 3 نسب متساوية. 3 نسب متساوية غيكون EF sur EA égale à EG sur EC égale à FG sur AC. Donc, puisque FG est parallèle à AC, alors d'après le théorème direct de Thalès, on a 3 rapports égaux. Donc, maintenant, je vais encadrer envers les distances données et en rouge la distance qu'on cherche. ندور على المسافات المعروفين بالخضر والمسافة اللي كنبحث عليها بالأحمر. Pourquoi? Pour savoir quels sont les rapports qu'on va garder. شكون هما النسب اللي غنحتفظوا بهم. بحال هنا le troisième rapport, puisque on ignore la valeur de la distance, des distances, la valeur des distances FG et AC. Donc c'est clair qu'on ne va pas utiliser. Ils ne sont pas intéressés par ces deux distances. Ça veut dire qu'on va exclure le troisième rapport. Ça va résoudre le premier rapport avec le deuxième après application numérique. Donc, c'est une équation de premier degré. Une inconnue, l'inconnu c'est EA, la distance EA. Donc, on va faire monter 6. On va déplacer 6 vers 9 et on va permuter EA avec 4. نبدلوا بين EA مع 4. هاد لي تكنيك راه كنا شفناهم في لو شابيتر ديال التيوريم دو تاليس. دونك هنا الا طلعنا 6 vers 9 غيكون عندنا بهاد الطريقه 4 غتنزل بلاصه EA طلع بلاصه 4. هنا غيكون عندنا simplification. il suffit de décomposer 6 يكفي انك تفكك 6 تفكك 6 و4. donc 6 c'est 3 fois 2 et 4 c'est 2 fois 2. Ça fait on simplifie par 2. Donc il va nous rester يبقى لينا هاد 9 وهاد 3 وهاد 2. Ça fait on va calculer le produit de 9 avec 3. Donc on trouve 27 sur 2. Oui, maintenant je me suis contenté
de l'écriture fractionnaire, on peut donner aussi l'écriture décimale. Parce que 27 divisé par 2, c'est 13,5. عطيتي الريزلت بهاد لا فورمولا بهاد لا فورم بحال بحال. غير هو الا كان عندك شي فراكسيون غتعطيك شي اكريتور ديسيمال انفيني، من الاحسن تخليها نيت فراكسيون بلا ما تعطيها ليكريتور ديسيمال، غير حيت هنا ليكريتور ديسيمال اللي فيني داكشي اش كتبتها. دوزو دابا le quatrième exercice. Donc, le troisième, on a utilisé le théorème direct de Thalès. Maintenant, on va utiliser le théorème réciproque. نستعملو من برهنة Thalès العكسية. Donc, la même chose, soit E, A, B, C, D, une pyramide, donc on a une pyramide, F et H, deux points appartenant respectivement au segment EA et EB. Donc F, c'est un point du segment EA, H, c'est un point du segment EB. On va attendre quelques données. Donc, on va attendre EA, 10, ou EF, 6. Donc EF, la distance EF. Et 6 EA, EA 10, EH 3, EB 5. Donc la question c'est est-ce que les droites A, B et FH sont parallèles؟ هل المستقيمين A, B و FH واش متوازين؟ واخا نرسموا هاد المستقيمين، نرسموهم بخطوط متقاطعة. On va tracer ces deux droites en pointillés. هاد les deux droites بغينا نبينهم راه parallèles. ما قالش لينا في les données راه parallèles. راه le but c'est de démontrer que ces deux droites sont parallèles. ماشي يقدروا يكونوا parallèles، يقدروا يكونوا حيت la question est-ce que إلا قال لك montrer que les deux droites sont parallèles، هي فاش غيكون 100% انهم parallèles خاصك غير تديمونطري. هنا est-ce que donc نقدروا في الاخير ما نلقاوهمش parallèles. Ça veut dire que la réponse il peut être oui. La réponse à la fin, il peut être oui ou bien non. Donc, on va utiliser le théorème réciproque de Thalès. Donc, la première chose, on va faire une supposition. Si AB est parallèle à FH, il a افترضنا أنه فعلا هاد المستقيمين متوازين. إلا كانوا هادو متوازين. يعني on peut utiliser le théorème direct de Thalès. نقدر نستعملو مباراة Thalès مباشرة. يعني غيكون عندنا 3 rapports égaux. غيكون عندنا EF sur EA égale à EH sur EB égale à FH sur AB. Donc هادشي إلا كان عندنا التوازي، si on a le parallélisme. دابا علاش هادشي كديرو في الوساخه؟ باش تعرف شكون هما لي رابور اللي خاصك تحسب. دابا هنا دورت بالاخضر على لي ديستونس اللي عطاونا في المعطيات في لي دوني. هنا درت علامه استفهام حيت راه ما متاكدينش ne sont pas sûrs à 100% qu'on a le parallélisme. الا ما عندكش، الا ما متاكدش من الباراليزم معناتها هاد لي دو ايغار ما عارفهم واش كاينين ولا لا، واش محققين ولا لا. دونك هنايا دابا هنا دورتها باش نعرف شكون هما لي رابور اللي نحسب. دونك هنا سي كلير qu'on va utiliser, qu'on va calculer نحسبوا هاد لو بروميير رابور وهاد لو دوزيام رابور. صحيح ابو فلوس. غنحسبوا او اف على او ا، وغنحسبوا حتى او اش على او بي. دونك هما غنحسبهم الان. Donc EF sur O1, donc on remplace chaque distance par sa valeur, donc 6 sur 10, on simplifie par 2, donc à la fin on trouve 3 sur 5. Pour EH sur
EB, il suffit de remplacer de faire l'application numérique, donc on trouve tout court 3 sur 5. مباشرة غنلقاو 3 على 5. يعني هاد لي دو رابور sont égaux, متساويين. ولا كانوا متساويين دونك هذه هي لا بروميير كونديسيون. حيت ما تنساش التيوريم réciproque de Thalès. راه on a deux conditions. On doit avoir deux rapports égaux. خص يكون عندنا خارجين ولا نسبتين متساويتين ويكون عندنا حتى le même ordre pour deux triplets de points. يكون عندك نفس ترتيب النقاط. دونك هنا et puisque les points E, F, A ont le même ordre que les points E, H, B. Donc نشوفوا الشكل. إلا لاحظتي l'ordre ديال هاد لي بوين. شوفوا التريبلي الأول. التريبلي الأول ها E, F, A. Les points E, F, A ont le même ordre que les points. عندهم نفس الترتيب ديال هاد لي بوين الآخرين اللي هما E عاوتاني E, H, B. Donc, et puisque les points E, F et A ont le même ordre que les points E, H et B, alors d'après le théorème réciproque de Thalès, on déduit que les deux droites sont parallèles. AB est parallèle, la droite AB est parallèle à la droite FH.